Eso vos subí. Solo subí. Ahí. No, no bajé, solo subí. Dale. No, pero yo te cuando contemos. Dale. 1, 2, 3 y. Ahí está, ¿ves? Vamos. Y ahora después vos bajás y vos subís. Ahí llevo el tiempo, dale. Este es tenor. Estamos descubriendo el nuevo sonido musical. Dale, dale. Dale, vos sabés. ¿Oíste? ¿Qué tal yo? Vamos a hacer pura física, no música. ¿Qué física? Ese que era frecuencia fundamental. Nomás están jugando con física, no con música. Eso es física. ¿Cuántos Hz estamos generando ahorita? ¿Qué lo dicen? El lector. Decibeles. 1.10. Sí, porque no es constante. Puta, lo que sabemos de física, Qué porque bárbaro. cagada. No te hago la capa porque este es más amigo tuyo, ¿A quién? Eso es trampa. Existen niveles. Chele, es porque no me quiero entrar. Y eso que no te está haciendo la técnica peor. Te muerdo. No me hagas coquilla, Chele, que hombre. 2000 años más tarde. Cacao. ¿Cuál cacao? ¿Qué hay hombre, cochina? Cacao. Ni verga. Cacao. Agarra la otra mano, hombre, chile. Aquí está preso, agarra la otra mano. Agarra la otra mano. 6 horas y media después. 1-0, ya la 3. Ya hay que ir a la 3. Dale gusto. Mañana sin falta. Ya estamos listos, ya estamos ansiosos. Porque hoy vamos a romper Indianápolis. A romper Indianápolis. ¿Cómo es eso que? Saludcita a toda mi gente. Vamos al sound check para luego prepararnos y disfrutar con nuestra gente de Indianápolis. 12 en punto, medianoche. Ya había caído. Chele, donde vos tirás ese golpe, me hago así, me hago mal. Bueno, A ver, saludos a los muchachos ahí de la banda huehuense. Ese te enfada de molo, ¿viste? La verga. Saludos ahí a Dani, el Mero Baby de Nicaragua. A Cere, ¿qué me dice a Cere? Pavelín, saludito allá a Pavela hasta Cuba, trombonas, azúcar. está cargando las pilas. Desde Venezuela, el riquísimo. Ahí está. Y esa niña, miren, Rosario Tijera. Chele. El perro pelón. El perro pelón. Enfocámelo. Ahí tenemos a Rambo 0.1, porque no llega al 1. Menos cero. Menos cero. El perro pelón. Tenemos al camarógrafo, ahora yo sé que lo estoy grabando, saludos ahí. Saludito para la banda del huehuense. Laurel. Ahora mira la cámara, ¿quién coño eres tú? Betty la Fea.
Saludito a Nariz de Chinela. El conductor, por favor. El conductor. ¿Y qué me dice aquí Darwin? Dale Darwin aquí. Cabeza de Nacamal. Cabeza de Don King. Mira. Está hablando hoy. Usted, Saludito. No sé cuál es. Yo no sé. ¿Ah? Hombre, preséntate. Tienes que presentarte a la Saludito al flaquito rico de la banda. Oh. Compañero. No me digas. Que se sienta la pica dice pipiribom, pipiribom, pipiribom. Bonita china de gana, contigo quiero bailar. Bonita china de gana, contigo quiero bailar. Benita de tu cintura, ven, vamos a bailar, vamos a bailar, vamos a gozar. La cumbia china de gana. Vamos a bailar, vamos a gozar. La cumbia china de gana. Muchachas de Nicaragua, vengan todas a bailar. Muchachas de Nicaragua, vengan todas a gozar. Este ritmo tan caliente. Sound check. Voy a dejar ya listo todo para las 9 de la noche que arranca la presentación de banda huehuense. Así que vamos a poner a bailar toda esta gente con un show que traemos preparado con mucho cariño para todos, para que bailen y lo gocen con la banda desde Nicaragua. Banda huehuense, señores. No se lo pierdan.